Hola amigos, sean bienvenidos una vez más a tu canal ACO Creaciones. Mi nombre es Katherine. El mío, Haris. Y en esta oportunidad estamos haciendo la introducción a una nueva sección que vamos a traer aquí al canal, que es sobre un curso básico de crochet. En ese curso básico queremos enseñarle paso a paso, como una guía para personas que se estén iniciando en este arte. Y queremos enseñarles de la parte de los instrumentos, los materiales, identificarle para que ustedes sepan en el momento que vayan a comprar estos materiales, sepan qué van a pedir en esas tiendas y qué tipo de lana, hilo, como ustedes lo llamen. Así es, vamos a estar hablándoles sobre el ganchillo, ¿verdad? Y vamos a estar diciéndole cuál es la forma de agarre, cuáles son los tipos, para qué sirve cada uno de ellos. En los próximos videos vamos a hacer varios porque queremos que sea lo más completo y detallado posible. También entre esos videos van a haber actividades con esos puntos para que ustedes vayan practicando lo que están aprendiendo, por supuesto. Y así le toman una fotico y nos etiquetan en las redes sociales si lo van a montar. Y aquí te voy a dejar las redes sociales de nosotras. ¿Qué más? También nos interesa que ustedes sepan que el tejer trae muchos beneficios. Hay un video que aquí te lo voy a dejar, va a salir una tarjetica, que son los 5 beneficios que tiene el tejer. Ahí tiene muchísimos, pero yo puse los 5 con los que yo más me identificaba y más me gustaba en ese momento. ¿Qué otra cosa? Algunos tips, porque a lo mejor lo que le vamos a enseñar son como la teoría, ¿no? Lo que debería de ser, pero a veces la atención de cada persona es muy diferente y por eso el proyecto no queda como lo vemos, por ejemplo, porque a lo mejor mi tensión es más fuerte o es más débil que la persona que lo está haciendo. Entonces siempre le vamos a estar dando esos tips para que ustedes no tengan esos errores cuando estén realizando su proyecto. Y bueno amigos, espero que estén ustedes muy entusiasmados como lo estamos nosotras. Estamos ya muy ansiosas de continuar con este proyecto. Y bueno, esperemos esa interacción con ustedes, que nos escriban sus comentarios, sus sugerencias en la cajita y esperemos que les guste. Así es, entonces nos vemos en el próximo video. Chao.